E khublei step ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Tæ ha kani ka video kwah u pynsñiaw cha phi wa chah kem u Badshah hadien wa ujor ki niam Khristan ya o. Tæ hawa kamtæ iyi i daw ujor ki ya o, wa yi yoh o u leh. Tæ ton pait i ya kani ka video hadooh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i, ya subscribe wei press ha u tu bell, khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ paralok, uwi na ki nongrwai u wa pawnam wei u wa stad bha u rwai, u wa da rwai wot ha ka Bollywood industry, u wa da tip lang i waroh kam u Badshah, da chah kem u ha ki pulit ka Punjab, hadien wa pynktah u yei mon wei sñiaw kiwa ngait niam Khristan da iwi i sur wa thymme yong o, iwa dang dep pynmih wot o ini i por wa dep, iwa pyrtuit Velvet Flow. Da ujor ya o da u Emmanuel Masih, heiwa da ong u wa uni u nongrwai da pynemkam u ya i kyntien Bible wa church ha itæ i sur yong o, ha i rukom wym toh, wei i wym ye u pdiang kam kiwa ngait niam Khristan. Neibhah ini i rukom pynemkam u ya ini i kyntien Bible wa church, ktah i yei sñiaw yong kiwa ngait niam Khristan. Hei yatoh wa ini i sur Velvet Flow u Badshah, da em leh kiwa ya pynman yakhih ya o ha Punjab Batala, ha katu ka sngi Tuesday. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsñiaw cha phi, ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chibun, u Blai u emlang wa phi.